Noogira nti nyowe Ruhanga atuura ambiikiire omugisha ntakukimanya? Eh? Mutwire nimungyerega aha kyaro aha ngu naagwa aha mahega ngu tinkwenda kushwera. Ruhanga Mugashi. yaakitereeza. Nomweta beitu ogu nimmanya ninga? Eh? Nimmanya. Tinkumanya waaba noomumanya kwonka ni musya ahakuba naanye mbaire ntakamureebahoga. Mbwenu oriya we yaija nka maraika. Nibamweta eiziina rye nibamweta. Haza noomanya ngu ahabwa Reka rukundo nagamba nyingi. eiziina oti aah naye nooza kugigamba. Noomanya ngu ahabwa rukundo nyingi naagira n'amashemererwa agandenga n'eiziina tinarimubuuza. Hurira akahugye, hurira akahugye. Hati iwe kankubuuze, noobaasa ota kuza kushwera omukazi hati katugire nk'eshaaha ezi yaakira ari omu nju yaawe, hati oku waamutsigayo agira ebi yaihamu yaabitwara. Ninga yaakwiba, ninga hati omuntu akakubuuza akagira ngu mukama waawe n'oha, noogira ngu n'oha? Noogira ngu n'oha? Asha mukama wangye naaba ari mukama wangye na. Eiziina! Kandi naija abakwenda kuhandiika endangamuntu. Eiziina ninkurimubuuza eshaaha yoona ka naamwikiza owangye shi ka n'owangye ekindi Shana waasiga waamusibirana. N'omu kicweka shi n'omu kicweka ky'omu? Tari w'omu kicweka ky'omu. N'owankahi ogwo? Ni musya. N'owankahi? Eh? N'owankahi? Kwonka omuhanda ogu yaareetwamu gwaba niguruga sayidi za Kyantuumo kuriya itwe. Gwaba niguruga Kyantuumo? Mbwenu hati Naateekwa waabona kuba itwe? naaruga sayidi za Kyantuumo okwo. Tiyaanaruga Kyantuumo? Tiyakugambira waahika Kyantuumo aho akacweka kaabo tiyakakugambira? Niyo yaaniire sayidi ei yaareetwamu. Kwonka hati orikugamba ngu kikoba akahugye kaawe tikaakira ahari twente paasenti. Hati nako nikahika akatembesa paasenti kaza omuri nayinte. Hati kandi hati watandika kutandika Hati ebindi kandi. kankubuuze obu ogira ngu kuriya Kyantuumo tugire ngu tokumanya ngu omuntu naabaasa kuba naareta ogwa Kyantuumo kwonka yaayegabwa naaruga nka Kaicumu hati aija ataaha omu muhanda atoore omuhanda ogwo mbwenu shi kaaba yaanaaraba haihi nabo yaagiye kutaayaayira banywani be. Kwonka omanye byona eby'ahakuruga ti kikuru, ekikuru yaanaija owangye. Yaija owangye naamushwera n'omukazi wangye eshaaha egi, owangye n'okurya gye. Mbwenu ori ekitiire kyenyine toine muramo. Eki? Kikoba toine magezi. Omuntu nobugana n'omukazi hati iwe wabugana n'omukazi tokumanya waabo, tokumanya eiziina rye. Ebyo nangwa byagiire aho, we wenyine wamugambaho omu dakiika ezo, wamureba yaikiriza yahika naijiraho, hoona shi nangwa atakugira ati reka nyencakare tuze omu katare, ninga ija oreebe abazaire, ninga reka mbanze nyetereeze. Yahika naikiraho yaija yaaza omu nju, nomanya ngu ogwo naruga hi? Nahunga ki? Hati nomanya ngu ariyo nahunga ki? Ori ekitumbavu. Nobugana omugisha nk'ogwe, ogureka. Mbwenu ogwo n'omugisha, omuntu owahika naija n'omugisha. Nimwe mukukwata emigisha mukagyeta ebisirani. Komambuzi. Kankugambire ekikoba, akariija niiwe orikareeta. Kikoba kariija. Ki naakugira akahugye, nkaasita nk'akawe? Nyowe nimbaasa kuba nyine akahugye. Kwonka kanye nimbaasa kuba nkoorwire gye ndikabagarira Kandi kankugambire. kandi kari gye. Nyowe kankugambire, nyowe tindaabe nkaiwe. Iwe oshweire abakazi bataano boona bakakurema bakugyenda. Ku bakugyenda bazayo. Ku oremwa ow'okubanza, owa kabiri, owa kashatu, n'owa kana, n'owa kataano. Kikobo, kikobo waatandika kungambira busha waatorotoora ow'eriizooba. Iwe ka- Ou naakora ki? waatorotoora, reero waatandika kungambirira busha ngu nahitsya bataano bakugyenda. Hati shi nookimanya ota bw'oku oraamushange? Omugisha ou naaf- ogu naafuna Nikwo noogira ngu naatorotoora busha. Kikoba akariija niiwe orikareeta. Ori ekitumbaavu. Naakugambira Hati kandi. kankugambire, hati aka akahugye okakyendeeza. Ab'owangye ku barikugyenda wareeba ngu tibarikugaruka aha kwabo, Eh? tibarikuza aha kwabo. Kandi bwire Ekikubatwara niki? Ku oraabe oine amagezi. Ninza kwija Ori kuhikaho. Iwe okaabe n'omugisha nka guriya ogureka. Ninza kwija ninza kwija nkuhikeho ndeebe ndeebe ogwo mukazi wa beitu bwe twamushangayo gwaba gutari omuzimu okashanga gwa Nooza gwagenzire. kumureeba, nooza kumureeba. Noobaasa n'okushanga guri omuzimu Nooza gwagyenzire. kwikiriza, nooza kumanya ngu tokabonaga. Tushe noobona akamaraika oriya noomureka. Owashwera buuza, buuza, buuza Egyendesereza otaritomera, ah, Otatomera, otatomera, ah. Reka mbatebeze emboozi y'omushaija Kikuba, ah, Hakaba hariho omushaija enkwatabuta Ataine nshonga aha kyaro hurira Akaba nasiika amandazi Arikutambuza kweyiya ngu abeho Mbwenu eizooba rimwe abugana empangare nungi Ati nakukunda mwishiki we Ati esho ori murungi Omwishiki nawe atyo Ati nanye nakukunda mwojo we Ati nawe akikunda tugyende twombeke amaka Hurira emboozi Atyo akikoba yatwara yatasya Owatakumanya nakuruga Owashwera buuza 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 Egyendesereza otaritomera Otatomera. Utatomera Owashwera buuza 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 Egyendesereza otaritomera Utatomera utatomera. Gandangire. Gandangire aha rwigi rwangye nookoraho ki? Haza noomanya ngu kikoba, noomanya ngu orwigi rwawe oru nirwenda kwija kucweka? Naaruga kukureeba hati ku ndikutandika nimpika aha, orwigi rwawe nirwata orushonga orukwenda nk'oku nirubanja hati ndukwata, hati omu kurukwata tinduteekamu nta ibega, hati omu kuruteekamu ibega tiwaashanga ndubangiire nti ngu rutakagwera omunda rukabagwera nainga rukagaruka kunu aheeru rukateera nk'abarikuhingura. Kwonka naarukwasakwasa akanombe naatamu nk'akanombe hariya niruza kunanka niruza kugumaho. Gandangire toriire aha rwigi rwangye hurikiiziho. Nyowe akora nyowe nyowe oraara rwi aga amaisho ku ogareeba ngu gariya gatabyamire. Obu ntaahize nibwo waijuka kumanya orwigi rwangye ku rucwekire. Mbwa kikoba. Obundi bwona oba otakurureeba. Mbwenu kikoba hoona munywani wangye kikoba noyenda ngu orwigi rukuteere mpore ngu orwigi wareba ngu orwigi rukuteere mpore ngu orwigi rutiire rwateera kikoba munywani wangye reero hati ngaruke nteekemu obwire bw'okuza kwirukanga nkaza kuza omu marwariro kukutwara nkahi nobwo tinguma nkukwatiire obwire. Reka kunyetoroza. Reka kunyetoroza. Beitu ogwo arimu arimu arimu. Omugore we nangwa arimu. Arimu. Reka kamanze ndeete akatebe ngire ebi naakuganira. Beitu turi okutwaganira nkamureeba kuba mbwenu abagore baaha boona kani omu kicweka omu kani nkira kubanza kubareeba. Kwonka kandi eki mukozire mukikozire. Eki mukozire ntebeza. Gandangire. Ebintu biri biti bishi n'enki? Ndeebire bingi kwonka kiri tinkakireebaga. Noomanya ngu oriya omukazi ekikye naabaasa kuba ari nk'omu myaka nka ana n'etaano? Noomanya omuntu kuba noomanya waaruga aha waagyenda waaza kutembuura ekiteme. Kuba noomanya ngu omuntu oriyo nootembuura Waaza nootembuura ekiteme kwetembuura. Okashanga kiri ekishambu eki bakuhingamu buri siizoni hatakirimu na rwezo rwona. Mbwenu kyabire kitabire kiri nk'ekitabire. Ninga nk'oruguuto kuba oriyo nooza kutandika kutema oruguuto ngu emotoka zirabeho okashanga eri koorasi na za turakita na za sinoturaka zoona zaarabireho kare. Reero kandi haaha harabireho na kya sinoturaka na bya tureera. Orwo nirwo ruri oruguuto rwena. Tumwete nkamureebaho nkareeba oku arikushooka. Mugore, mugore, ija oramutsye omugyenyi. Amaino gangye gariyo. Amaino shi naaza kureba amaino gaawe. Baara kuri obwa maraaya. Bwa maraaya nkahi? Ramutsya omugyenyi munywani wangye. Mugore, orashana nkuru nikwo tukuramusa ngu ni munywani wangye kuba kindi. Yimuka nikwo tukuramusa. Tokushemererwa. Gandangire kumambuzi. Kandi n'eki? Nokwata omukazi wangye sikwiziwe. Onasha omukazi kumuramuka kukwata okamuganisa osheijamu. Entihano. Twara kuri. Okubumbatiza okwo nibakwata bati. Nomukwata oti kumambuzi. Ndangye ninza kukuteera entomi nogyeta international. Eki tinkakireebaga kandi kwiha n'omuri baatata na baatatenkuru. Gira okwegarukire omu. Asente netandamukize. Ketandamuze. So wotakwenda ndamuse nyine so kuka yanayisha ndamusagye. Ebyo twabiheza wamureeba wamureba oku akusha wamumanya. Mpa amagezi oku ndabinga omukazi ogu nkamwiha. Tinkubaasa kuza omu kifurukwa eki abandi bafurukiremu. Kwonka kikoba kurugiirira oku naareeba omukazi waawe ogwo. Omukazi waawe waareeba omukazi w'obwire obu yaija akahika naatsimba amaju kuza kundamusa, takandeebaga, tindiiba. Eki naaba nindeeba kikoba. Reka tubanze tumugumisiririzeho tureebe emitwarize yeye eri eta. Kikuba omanya hati itwe abakazi tikugira ngu noija omuntu nooza kuronda omukazi owashugaine ori aho oshugaine ngu nooza kuronda omukazi kureka omukazi nibashwera omutima. Nibashwera omutima omukazi washanga ari gye, ayetwire, atari murogi, ataine bwamaraaya, atainemu bwinazi, arikukunda omushaija we, ogwo niwe mukazi. Mbwenu gumisirizamu. Nyowe naaba ninkushaba nk'omuntu, nka munywani waawe, gumisirizamu tubanze tureebe emikorere. Ku turaashanga ainemu emikorere mibi, nituza kumutuntumura aho atakureebaho. Twashanga ainemu nk'akantu k'okwenda kugiramu obwinazi nainga akenda kugiramu nk'omuze gw'obwamaraaya. Kwine kukureetaho abashaija kugira ki? Ogwe takuraaraho waahika naakimanya takuraaraho. Kare ka tugumisirize tureebe. Nambwenu reka ngumize mbanze mbanze mpikye oku. Reka mpikye oku mbanze ngireho naaza kureeba ku hariho n'oku reero. Naanye manya obwe naanye nze kunza kukuura obukonya bwangye oku. Nyowe waaza kuza. Naamara n'amandazi gangye nangayekiremu gabanze gahore. Obwe ngatuumye omu kasente. Kwenda ngu obanze okore akasheshe reero obone kurabaraba omu. Mbone kutwara amandazi. Tuza kugahisayo okugahisa omu bataka baawe. Kare kare gandangyere. Kare kare kikoba. Reka mbanze mpikyeyo oku warowaana nk'omugaiga rubunu. Gandangyere shi nokikora kya? Nanye nze nangwaza kubanza kuza oku oku omu toilet yawe oku. Omu toilet yo? Omu toilet yawe. Dabaho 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 tokuzayo. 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 Gyenda kuriya hariya hariho omumaisho ahu nkuraba hariho toilet. Gyenda owaano ndakunywa oze kunywa kuri. Twara amazi gawe kuri tinkubaasa kukusiga. Oza nkakusiga ahi. Abashwera abashwera. Tinkukusigaho. Hati mbwenu hati mbwenu. Gyenda oze kunywa kuri tihariyo ebyibo. Ombaho. Wegumisa aha nogira ngu ebyawe tinkubimanya. Aha. Hati noreeba kuriya obuseeri kuri kuri kwe nibaheeta kibingo. Kandi shi kuri? Aha garuka aho nibaheeta ndiija. Kandi okwo aho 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 kwe ni kashekure. Kwe ni kashekure hati dear chairman waitu natuura hari hariya buseeri hari. Bamuhikaine nawe. Ndikukora omuze ekyaro kyona okakimanya. Nikirungi haza. Kikoba kikoba. Nokareeba akashaija aka? N'akakyekezi. Aha kyaro kyona? Aha kyaro kyona. Obe nikwo wayegyendesereza waguma wakabugana ogume okegyendeseze. N'akakyekezi. Noshusha ori ahaiguru omu kireere byona ebiki? N'akahigi n'okuba akahigi. N'okukakureebure. Naategyesha ako kariyo nikakyekera. Hati obwo keegwiremu nk'enfukuzi. Kwonka egyo enyama ni nyingi nooshusha n'ey'ekisegyese. N'akakyekezi. Kwonka nabwo oramureebera emireebere ei arareebamu. Kareebure. Obwo ko hati kariyo nikakyekyera manya. N'akakyekezi. Kariyo nikakyekyera hati obu ko omanyire. Kafudu watwemerereza ki? Nanda kutugambira ki Kafudu? Wa notwemerereza ki tugambire n'enki n'enki? Kanu omupapa tinye nyine emboozi? Kare tugambire nitwe. Tinye nyine emboozi. Emboozi niyo gino nkawemereza omuntu nomusoborra. Twine eby'okukora sebo. Ah. Numa nga akagwe kagwa. Gata kandi. Twagwirwe akagwe aha kyaro kyaitu. Akagwe kaha? Nokimanya ngu munywani waitu Koba ayetebeekaniise yaagyenda yaajwara gye yaataasya omu kaikuru. Kikoba yaatasya omu kaikuru. Yaaza omuri Uganda yaarondamu omu kaikuru. Kwonka akeshiki kyo nikimukama. Hati yaataasyayo emyaka engahi? Ori omukazi waakumwetegyereza gye ekikye ari omu myaka ana n'etaano. Emyaka engahi? Ana n'etaano. Kikoba yaatasya omukazi emyaka ana n'etaano yaatsigaho itwe abaine emyaka 18. N'ekibaka n'omusheka. N'enki ni mushego? Iwe omukuru. N'emyaka 18. Iwe washomerera maama. Abantu nimumara amaani. Omukaikuru nkaiwe. Ngu emyaka 18. Ati kandi ati kandi kachapizo wanyita. Kachapizo. Ebyo tibirigo twabizaho nitubiraaraho. Twenda tibirigo mazima. Kwonka reka tugaruka katugaruka aha Kikoba. Kikoba. Kikoba nomanya nkamugamba ngu amagezi ni nk'ekizerere. Kikoba. Amakiri ogu kubaasa kutaasya ekikaikuru. Omuntu aine amagezi. Ngazi niiwe ori ori omushaija oine ebirezi. Akati nikutaasya ekikaikuru. Orya amagezi ni ni gatari g'ekizerere. Nigateekwa kuba gari ag'embeho. Kikoba nawe abiire. Ahubwo taine kutaasya omukaikuru. Aha bwire obu abakazi basa abakazi basaagiriire. Enki? Enki? Kafundi wagamba. Mauzi. Kanonyerekeze engaro. Mauzi ati nagamba hati tiwe wanotugambira ngu Kikoba aresire omukaikuru. Mwagamba ki? Ah, Orugamba kari oru. Enki? Bigambe niwe wabigamba. Bigambe. Mauzi abigamba. Tandika nkoku wabitandika. Ngu otahize omukaikuru. Orugamba kari wareta. Ngu nyowe ntahize omukade nyowe. Ngu otahize omukaikuru. Wanabigamba kari nonda kuzungu oba muri nye. Oho oshiire omukade. Ah, Mauzi ati Bigambe. Mureebe. Orugamba nogu. Ogu wenyine ou orimu Niwe noreeba. nkugamba nkugamba oti. Kikoba serious ni. Hati omuntu akuri omu maisho noguma Nawe orikureeba. nkugambeho nyowe. Orugamba ni wareta. Nyuka. Mauzi niwe wanogira ngu nyowe oshiire omukade nyowe. Nyowe munywani wawe nkugamba. Ngugu. Ngu. Nyowe nshiire omukade nyowe. Nomwe akugamba. Mabuja nkukwate nkwinaze hati. Serious. No wabigamba. Okabe wamugigira hati orinzire. Ai orugamba nogu. Wabigamba no. Ogu niwe yabigamba ogu nogu. Da. Nyo. Kafundi niwe. Ah. Ah, tinakugambira. Kafu. Ah, tuware, tuware emikono temirumu. Orugamba niwe. Emikono temirumu. Gwabanza. Akana kono kahugi. Ah ah. Hati eki nareeba. Mwene emboozi mwamugira omuhamo. Ah. Hati nyine kubagambira. Eh? Nshiire omukazi wangye. Hariho omushiire na. Konka wamureba? Yaba ari omukade. Wamureba? Ah. Yaryo omukade ni wawe. Yaba ari omukaikuru. Eh, ni wawe. N'omukaikuru wangye. Wamureba? Nomuri akara kamwe akara kamwe yakakutiremu. Bishatu mbamu mureba. Yaryo omukaikuru ni wawe. Ogwo ogu nabigamba. Orugambo rwa tukugenda. Hati nkiiwe. Iwe niwe nogamba kya mukazi wangye. Niwe nogamba abakade. Ninye nabigamba. Eh. Ninye nabigamba. Orugambo rwawe sebo. Niyo tingaye. N'okubuhurira tinabugura. Hari abatabigamba n'abatabigamba. Hati kikoba. Nikwe nakugira eki nahurira. Yamawondere abakurikize urize gabiri Mbwenu hati oba orikuba wakora. Eh. Hati ori omushaija nk'oku nagambira yaija nomwakiira ogira orikuba wakora oti ningira ngu wabikwata. Nabikwata. Mukazi nikwo batwaza. Ekishaija kitari eky'amaka tigakukurema. Gandangire shi wanokora ki n'omukazi wangye? Mukazi wawe? Reka kikwerekire eki yaninkora. Kuhikayo omwami. Narugayo. Mukyara. Wankurusiire n'okunkurusa Eh. Webare mazima. Hati nyowe oije ku wamunyerekire nareeba omukazi nagira nti ah omukazi wa Kikoba ogu ka nabaasa kuba akuriire okwe. Uza, uza, otauza. Uza, uza, otauza. Owashwera buza, buza, buza. Egendeserezo otaritomera, otatomera, otatomera. Owashwera buza, buza, buza. Egendeserezo otaritomera, otatomera, otatomera.